Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh ha! Nya meh menyadi. Pengeringat tudah emparan tadi laban ke udah dipadahka tudah Benang Mas ngasuh Jinggau mumpung pala sida tubuh 14 nya. Nya meh tudah emparan lalu madah ngagai Jinggau. Nah kereja ke di nya aya kala aku ke ngasuh di ngereja. Pia da ku jaku da di hari tu nyuka tampak tu. Nangi ke sida serumah nya ka nurun pendai kitu. Laban kitai mega ka ngambi serinau. Lagi baru pengawa aku. Diatu pengawa dih aya ditu di pendai ditu. Pia ku tudah emparan menyadi. Nyadi tudah Benang Mas mega lalu ninggalka tudah Jinggau dia. Nya tudah Jinggau nyu rangap-rangap. Kereja ke nya aya. Anang ngasuh sida nya niki ke rumah panjai. 14 iku nya ni nya dia. Kitai sigi tanak orang Panggau. Enda tau enda ngereja ke nya dih. Pia ku tudah emparan. Nyu baka ku kai bejaku enggau aya iya empu menyadi laban emparan ku udah pedis ati. Nya meh pengudah iya ke pedis ati nya tadi ada diangkat ke dichabut iya tudah nyabur sebayan menyadi siku ke runggu-runggu ba tisi nyabur nya tadal tajar tudah emparan. Ba lapa dih. Ukai semina ba pala aja menyadi tadal pantap iya ba tubuh putus dua negasak ke tudah emparan. Tekenyit tudah Jinggau degasak ke nya mega menyadi. Meda darah ensambur pansut ari tubuh, ada lalu merechik ngagai tubuh Jinggau. Nya meh tudah emparan lalu belanda iya niki ngagai rumah panjai kin ke nyadi. Nya meh tudah Jinggau sepengudah ke depechik darah nya tadi tudah Jinggau mega tak sama-sama getar-getar mega menyadi laban iya endang anak laja. Puu. No. Semudah mua ke depechik darah ke depantap tudah emparan nya tadi. Nya meh tubuh tudah Jinggau mega menyadi. Enda nemu agi aku. Ada degenggam rat kia ba ulu ilang nya. Nya meh Jinggau tada nanggung siku depulas ke pala mega menyadi amat nyu baka ke mulas kepala buntak mulas kepala nya. Hii, pama gasak ke anak orang Panggau. Nya meh iya lalu bejaku. Ni dipilih kita, kita ngelaban aku tauka aku lalu ngelaban mumpung semua pala kita tu, pia ku jaku. Ti kita ka ngelaban aku ambi magang, ilang kita duku kita nya. Tang sapa ke niki ke atas kin ke rumah panjai kin, ngadang. Pia ku Jinggau menyadi. Kebendar Jinggau tu endang dasuh nguan orang dia laban nya manuk sabung rumah panjai dia menyadi te lelaki magang nya. Nya iya baka nya. Nya bisi kebuah emparan nya tadi ngasuh tudah Jinggau bayam bala orang ke dependai dia. Nya alai lak kitai dulu Jinggau menyadi. Tudah emparan enggau benang mas ke belanda niki jalai pendai nya tadi. Nya meh seduai iya menyadi. Tak ada lalu niki rumah panjai orang katas kin. Nya meh orang ke ba rumah panjai pagi-pagi ngasai ke nyu beteguyat rumah panjai nya degasak ke seduai iya. Nyadi nyabur tudah emparan endang agi ba jari iya menyadi. Nadai ba api-api agi nyabur nya. Engka nya sengaja mega enda digaga iya baka nya. Laban nya nitihka ati tudah emparan. Taja iya pedis diatu, iya ulih ngasuh nyabur nya baka nya. Datai di da ruai tudah tuai rumah. Nya meh tudah emparan. Telalu mansang ngagai mua pintu tudah tuai rumah menyadi tetak eh pintu nya peda tamat pechah dua pintu nya digasak ke tudah emparan. Ada sipak tudah emparan menyadi pintu tuai rumah peda tadat pelanting tekembus kin ke ujung bilik kin ka. Nya. Tas ninjik enda kena bini tu rumah meh nya ke benung ngadu kutai dempa pagi nya menyadi. Nya menyu chapuh orang rumah panjai digasak ke utai ke nyu beteguyat. Nyut peletup utai munyi nya ke dia menyadi kati ku enda ga. Ga pintu tu rumah nyu tekebus kin ke belakang. Tanju bilik kin digasak ke iya ditendang iya menyadi. Nya meh. Laban ke udah pedis ati baka nya tudah emparan nadai ulih ngetat kediri empu menyadi. Ada belanda iya ngagai bilik dapur nya dia, peda iya tuai rumah benung duduk. Huh. Kati ku enda benung duduk ka ngintu diri empu pagi nya menyadi. Tak ada tanggung iya tuai rumah nya menyadi. Taja tubuh tuai rumah nya besai dicekak iya. Ya. Jekak itu rumah nya tadi lalu dempas ke ba tengah-tengah. Bilik dapur te peda te telebus bepapan ba bilik dapur nya menyadi. Ada lalu runtuh dalam bilik dapur. Kenu ku jerita. Nya meh tu rumah tadi tak lalu labuh ke baru rumah kin. Degasak ke tudah emparan. Pia mega benang mas. Iya lalu ngelawa bini tu rumah. Di ibu. Enti di enggai mega parai baka orang tu bukai tu. Di diau jenuh aja. Pia ke tudah benang mas. Kitai tu indu enda ibuh ngachau orang ke laki. Pia dek ku iya madah ngagai bini tu rumah. Nya begau magang sida serumah menyadi. Nya baru sida nemu rumah panjai sida ke bisi datai orang kekang laban sida iya. Anak tu rumah ke kering ke ngering diri empu menyadi nya lalu amat te nyu tekenyit amat ne pagi nya laban ke empai dani. Empai angkat orang muda nya. Angkat iya ari bilik menyadi ninga utai ke nyu bekenya, iya pelalu nyengkau mega ilang duku diri empu. Nya meh iya angkat tadi muka peninduk iya. Iya lalu ngechul ke mua diri empu ba bilik besai. Peda nyu besenawa, bilik dapur nadai dep peda. Tanya agi nya dia, papan endur bilik dapur nadai dep peda agi nya laban kuda runtuh. Huh. Nya baru iya meda tubuh emparan besai amat. Bediri ba sentang bilik uhh tengah bilik besai enggau bilik dapur kuda runtuh nya menyadi. Dalam ati iya bisi nangi tang laban ke baya ka pemesai siku nya. Ada mansang iya ka mantap tudah emparan. Nya. Nya meh tudah emparan temelut keleka mata merening ngagai iya. Nya menyut ketu singkang iya menyadi. Tudah emparan da peda iya tubuh tada lalu berasap. Tubuh emparan. Meh nya. Ada mansang tudah emparan ngagai anak tu rumah nya tadi ditangkap tudah emparan menyadi tadi rit di keruai kin ka. Datai deruai di lalu dirit iya ke tanju ka. Tudah anak tu rumah nya. Nya baru emparan lalu bejaku ngagai orang berumah panjai tekenyit ninga utai ke bekenya pagi hari sida lalu nguang memagang ngagai tanju. Nya emparan lalu bejaku. Udah penti kami. Sigi dajar ari apai indai aki ini kami enda mungkal enda nanjal dulu. Tang kebuah menua kita tu ke udah dulu mungkal nanjal kami taja kami temuai. Nya alai aku datai baru. Napat ke menua kita tu. Laban menua kita tu nadai beradat. Nya alai ku enggai enda madah kita menua ditu. Aku memparan nyabur sebayan enda tau diuti ngasuh danjan. Kingat ke nama nya ba kita. Pia ke tudah emparan menyadi di tengah-tengah tanju din iya ke bejaku. Nya meh udah nya menyadi, benung emparan ke bejaku bekenya, angkat danak tu rumah nya tadi tada lalu mantap tubuh tudah emparan. Anang keka ngabi ke tubuh emparan menyadi. Ngasuh tubuh emparan begetar ke enda pantap nya. Dinga terdirding tubuh orang ke dipantap anak tu rumah nya menyadi nya meh orang dia temelut megang mata ngapu. Meda anak tu rumah nya agi berani mega menyadi. Enda nya mena nadai berasai tudah emparan tadal ka nangkap anak tu rumah nya tadi. Nya bala lelaki bukai ke ba rumah panjai mega menyadi sama bala udah bambi ke duku diri empu memagang. Ada lalu belanda mega napatka seduai ke ditanju. Nya meh tugung orang ke mayuh tadi ka napat mantap tudah emparan mega sama baka anak tuan rumah nya. Dinga tubuh emparan iya tang ngetan diri empu enda mantap orang dulu iya menyadi. Alit enda ga beratika emparan nama iya enggai najar nya magang ngena nyabur iya. Anang ke ka najar nya ngena nyabur iya menyadi. Ngasuh iya tenelan nabur nyabur nya baru. Nya meh mata orang ke meda mensia nelan nyabur duku pengayau apo. Anang ke nya kita mati kita deka kia. Anang ku ti dempa ngiah duku telan biar ku bala sekeda menyadi. Nangi ke laki diri empu pedis gasak ke emparan. Nya memeda orang nya ke mantap mantap. Tudah emparan kena bemunyi tadi menyadi tada merejuk iya mengkechit ngagai tengah laman. Ke endur orang engkah lumpung tebelian. Nya. Enda mukai-mukai tudah emparan menyadi maya nya. Tadar tanggung iya lumpung tebelian nyadi umbah iya pemanjai munyi ku aku. Ba atas rumah-rumah orang nanggung nya enda malah ditanggung. Enggi emparan tar tanggung iya lumpung tebelian nya menyadi. Tada belanda tudah emparan tada tempalung tikau ke iya ngelawa tanju kin menyadi peda runtuh magang-magang tanju orang nya serumah. Lebih kurang pemanjai ka 40 pintu. Nya bala tugung orang ke laki ke ditanju din tadi kena tinggang. Tudah tebelian ke empalung ke emparan nya tadi peda Adam merurut memagang nya menyadi. Parai menya sekeda tinggal tinggang lumpung tebelian. Ukai enda panjai ukai enda besai nya. Tekah kayu tebelian. Ulih tempalung ke tudah emparan. Enda puas ati tudah emparan menyadi nya tudah benang mas udah nemu aka enda puas ati. Nya baru tudah benang mas beguai mansut kediri empu. Enda puas ati tudah emparan tu tadi, dia iya telalu belanda mega baru nurun rumah panjai nya ngelawa tengah tengah bilik dapur sida ke baru rumah nyin nyadi laban agi ngingat ke rumah sida nya ke garing-garing ba baruh bilik dapur din tadi ke udah dempas ke iya. Datai din menyadi tada tanggung tudah emparan dirit ti nengah tengah laman. Ada perejuk iya tangga ru dia menyadi iya lalu nerengkah kediri empu. Betengah-tengah tulang perabung orang da menua nya endang sigi gaya bujang berani nya menyadi sigi diperabung din laban tanju ke udah runtuh. Nya baru iya ngangau bejaku ngagai anak ti rumah. Enda kitu di mansang. Tu apai diba aku ditu. Ni pilih di. Di mansang ngambi apai di tauka aku ngemansang nganjung apai di ngagai tubuh di. Pia deh ko tudah. Emparan bejaku ngagai anak tu rumah ngasuh iya ngambi apai iya. Ke dikepit tudah emparan din diperabung din. No. Anak tu rumah nya tadi endang udah getar-getar menyadi meda bala sida serumah mega udah bisi mati. Degasak ka batang tebelian nya. Iya nemu diri empu endang nadai daya ti iya ngelaban orang lelaki nya kering amat. Pia deh ku jerita. Nya baru iya nyaut. A anang menyadi, anang menyadi, anang munuh apai aku. Nadai ku ulih ngelaban di menyadi, nadai kami ba menua ditu ulih ngelaban di. Pia ku tudah iya nyaut Emparan. Nya Emparan ningai ke nangi takut ngambi apai iya detulang perabung din. Ada mansang mega tudah Emparan mekechit ari tulang perabung menyadi ngelawa tengah laman ke endur anak te rumah nya bediri. Ada ditangkap depelawik ke anak te rumah nya menyadi te rumah lalu dengkah ke iya. Nemu kita nama kereja Emparan enda puas ati. Ai tangkap iya anak tu rumah nya menyadi tarar pangka ke iya ba batang tebelian ngerang. No. Nadai benyawa, nadai bepadah digasak ka emparan. Nya aku madah. Maya aku ngaga ensera tu menyadi watak emparan sigi digaga baka nya. Laban emparan endang sumbar enda tau duti enda tau dikachau ngapa-ngapa. Nya. Nya utai ke nyadi. Hari demalam iya udah pedis ati ngagai anak tu rumah nya. Pangka ke tubuh anak tu rumah nya menyadi baka ke mangka ke utai bukai. Huh, nyebek berai. Enggau isi-isi enggau pala-pala enggau untak-untak mega pansut gasak ke tudah emparan. Nya mega. Enda puas ati mega tudah Emparan menyadi tanggung iya tu rumah nya. Ada ke pangka ke tu rumah menyadi nya semadi benang mas. Lalu nekat aka iya. Aka, anang guai aka. Pia ke tudah benang mas. Ada menyadi bah enggai enda enggai hari bukai mega kitai nyambung ensera tu baru. Nya alai bepua dulu ku menyadi.